Speriamo che Signor, che è? L'avvocato Iapino? No, signore, No. è una persona che mi vuole parlare. Eh. Ma a me mi pare un morto di fame, signore. Ah, è il tuo nome? Sì, ma è che si chiama Pagliuchella. Pagliuchella. Eh. Ma io non lo conosco. Sento vado a dire una cosa urgente e importantissima. Ma e fallo passare, va. Faccio capire. Sì, fallo capire. Può darsi che l'avrà mandato Iapino, non potendo venire lui. Prego, prego. Signore, accomodate, il signore sta là. Buongiorno Enrico. Buongiorno. Ma come? Non mi conosci più? Non mi pare. Come non da ricordo? Sono Pagliuchella. Pagliuchella. Ehi, Alberto Pagliuchella, compagno tuo di banco al liceo Vittorio Emanuele. Pagliuchella, aspetta, aspetta, l'enciclopedia vivente, Eh. il francesino. Sì. Ah, No. Meraviglio, Pagliuchella, fatti un temino. Quanto tempo è passato? Tanto Mi tempo, ricordi che tanto ti chiamavamo il francesino perché ti Eh. piaceva il francese. Te ricordo, te ricordo. Però scusa, vedo che non stai equipaggiato proprio bene. tu. È vero, eh? Ecco, nella vita io non sono stato molto fortunato. Sai come mai? Come mai? Sì, sì, ti racconto. Grazie, grazie. Mi ricordo che tu non studiavi legge, perché tuo Bravo. padre voleva far fare l'avvocato, il principe del popolo. Bravo, te Eh, la ricordi, eh? certo, certo. Papà papà Muretta era in manetta senza croce né un centesimo. Eh. Muoia la canna, come dicono i francesi. Io poi tu lo sai, ti ricordi, io non andavo tanto bene in francese, che significa? Io ammazzo, Enrico. Ah, ecco.